A-nis An Litir Bheag. Seo litir 1093. Tha goireasan eadar-theangachaidh Beurla gu Gàidhlig air an eadar-lìon. Ach feumaidh sinn a bhith faiceallach ma tha sinn gan cur gu feum. An latha eile, thàinig mi tarsainn air abairt. Cha robh mi ga thuigsinn anns a' chiad dol a-mach. B' e an abairt brot cuilinn. Seadh, brot cuilinn. C-U-I-L-I-N-N. 'S e biadh Albannach a th' ann. Tha mi a' dol a dh'innse dhuibh mar a nì sibh brot cuilinn. Bruichibh adag smoicte ann an uisge. Ann am pana eile, bruichibh uinneanan sgudaichte ann an ìm. Bruichibh buntàta ciùbaichte anns an dàrna pana agus cuiribh a h-uile rud còmhla. Dìreach mus cuir sibh am brot ann am bobhla, cuiribh bainne no uachdar ris, agus measgaichibh a h-uile rud còmhla. 'S e an rud as cudromaiche ann am brot cuilinn an adag smoicte, no smoked haddock. 'S e brot èisg a th' ann. Ach dè tha cuilinn a' ciallachadh? Ann am Beurla, canaidh sinn Cullen skink ris a' bhrot seo. 'S e skink seann fhacal Albais a tha a' ciallachadh brot. Agus 's e Cullen baile beag air costa Mhoireibh. 'S e port iasgaich a bh' ann o shean. Thathar a' smaoineachadh gur ann bhon Ghàidhlig a thàinig ainm a' bhaile. Chan eil sin na iongnadh. Tha ainmean-àite gu leòr ann am Moireibh a thàinig bhon Ghàidhlig. 'S e Invercullen a bha air Cullen uaireigin ann am Beurla. Tha sgoilearan a' dèanamh dheth gun robh Invercullen a' riochdachadh Inbhir Chuilinn, the mouth of the holly stream. Tuigidh sibh a-nise carson as e brot cuilinn a gheibh sibh air an eadar-lìon nuair a chuireas sibh a' cheist, "What's the Gaelic for Cullen skink?" Tha brot cuilinn a' ciallachadh Cullen soup. Saoil am biodh brot Inbhir Chuilinn na b' fheàrr mar ainm. Tha muinntir an àite moiteil às a' bhrot ainmeil aca. Tha ochd taighean-bìdh sa bhaile far a bheil brot cuilinn air a' chlàr. Agus a h-uile bliadhna, bidh farpais mhòr ann, agus daoine ga frithealadh bho air feadh an t-saoghail. Is i sin the Cullen Skink World Championships, no, mar a chanamaid ma dh'fhaoidte ann an Gàidhlig, Farpais Chruinne Brot Cuilinn.